Asa marieta ngoro kugwarani gekara ko application timu Arama nigo twanyorire report bona mambia somo skesa muri Arama karari geleti clip kia bete featured no yominto Edward Nyanja yominto FM gikamukune ankora agatwara ligi yanda lyo gokonya umungwano yefanisio menge amoro kuruga Sironga hogichora ward West Mugrango niga kotoma twareta chindagera amachi pambas kitishu kisabuni amasi isukari kibando n'amafuta yo kuruga n'ibintu binde erinde ryanyara yabaga kakonyara gutumika aliya sari gitanda muntu amorosa ryendagera bigustari kwenyara pambas iki mokonye kera konde ya chenene mokonye ni kitishu inji mokonye kera mere namba 2 mheshimiwa Arama egento kya mukunete sana korengana mune condition yale takonya kuligiri bana aikere umwana uri skuru yobonya gitari mheshimiwa Arama neriyete komokonya amokore school fees na ndamo support nori onde bayigo atawasaidia wote erinde yo mugako ne abanyagiti ne bangamburira ali ali bunali gitanda ntu amororire iga abega gokonywa obana bali baye basome ne kako na konyora matibabu na kona konyora obokonyi bonde kurwasa abantu bande indi nyanya sara musiko tukora kumusabiranga abwe na rubali bule asa marieta ngoro kwebanise omenga amor ninjoria nabe getwase radio ya minto igora na nyore tachari kurwo mwaka 2017 na etire chinya getari mpaka wikera bono iga asa mangana ali abe getwase radio mugambio ito mheshimiwa Arama oyo Nakuru town okunirwe kabisa onkonyire ndagera gocha nyomba gaiga ontomeire chibando amavuta chisukari chindagera kwa chumura naende kobwa mono okorera kwane narenge korera igoro y'abana bane na kibagokora basome skuru naro obwerure otebirenga nkobakonyare obakanire efisi batabokie skuru omwana oli oremenyenyo momura noyo ndore university gochi Nairobi aria ogokora amang'ana nasi twaira nerimbi ya mono sana tinkweba omo MCA o township bwana Masira nera buna ntomeire endagera gochaiga na abantu bande bose pia basamaria baya bari bakunirwe na gotome emechango yabo gocha sesimi yani onko bakera ng'ambi ya mono na Nyasaye agenderere kobaseseni mbi ya mono kore ndi mheshimiwa Arama enkore ya musugeti akana mwana minto unanyorto bokon na boto bokon bu endagera iyo omororera mabera manne sana orodo omorete endagera chibando amasi amandasi amafuta ya korosia esukari chisabuni pampas moso pampas nerere mpe mono pi ekiaragwe kora kindi yonsi una buno mwana igo tukora ni mheshimiwa Arama una akorera mangana mayiga amuretere paka chitishu amasi amandasi igo paka chichumbi igo tukora ni mheshimiwa Arama na nto goteba monene anya ne fees boigo nate na ne fees nebo ya mukunete no mwana uri wonto ko na bocha kabusa semyake yose kare gukura na ndo rodira mabera na goika amwaka ne fees yo mwaka yose ya mukure nabo babana bari secondary bose nabo bwate boigo abakore igo nkoro ni mheshimiwa Arama Nyasaye akubeko na ndo onyoro gotokonya omo MC o township okoroku diu kimasira na bana ko sentia gori ngakina igura akaburi chiku akera campaign yaye to ne to ko kumana ne mbia mono gotoa chiwando nere egunia eyuranyara ku 16 omwana minto